Nyain si bayan sinan batingkap tengah buat kitab jimat bajaro saboh liat dekat maji lihat jimeng drop legat galahan bago po ase kampung langsung terus kenan jikun bek menan drop liat kamo yang po harita sain burian jeli pukop nyan ketika kena sain burian pikat rong kenan meh mohana banji perupadra lemah ditingkap jing si bayan megempa badan po ane bisa kemangan bule ji bedah urat nasib lo lipat lebih bak buna mecep-cep jina mecap-cap han ele penam apam ngan tumpo mengsalang yang ka poresam pegah tebian ia babah lam ruang giga tema jino kajing yang kasah nafsu mutama mehen tulo cun aina si bayan ji bedalaju ji ulupu pegah bak madro wahai bunda lon nejak terlaju jadi lelepu jame dua dro nama ji pegah sain burian hema berijang ni yua keno tanda mulia jame bandatang hadis janjungan Nabi getanya menanji pegah li'in si bayan dengan aturan lam kitab Jawa hana membacut lain pikiran cun ain si bayan salehan bago po kebun bunga bedah le pantah gejangan karang gemat bajaro geyul yang tika ubah darifa getren le bagah laju seramo gekalan dilen sain burian dengan porusam tedang dua drop kebun bunga nekun lerijang gatahi intan kana tekeno tak he ane bak jambo rangkang besu badan tadang lam ura laju talangkah ane berijang nak delun pandang gata ane dro sain burian jisiut laju hati tak seu nafsu rap sampo ka ulun teka hemacut tengku langkah kalalu niba uronyo lunjak setat liak kali lam cinta tengah ulun baji peka kena ubak liak macut tengah jikua izin lun pinta lun mengdrop kedro po kebun bunga geseot yo nyan izin he intan jak leh drop jino ji ele laju sain burian dengan porusam terus seramo ji drop dengan liak pasalam cinta ji dua bak tika yang mesenu jauh temamarit le po kebun bunga ngan hati suka ditu habiso po kebun bunga pisape alang jimari rijang pakri nafsu dra bacutan pike hati di dalam pelemah pisang bak mangoh nanggro ubak mia tuha pelemah diko kameng merugoh bak rimong pindo narit mecek-cek ya babah nepruh jikun le sungguh mena kebago Allahi anu nyak cut burian
metuah intan katro tekeno tajak sawa mak yang laeh badan gasih ngan sayang lemah uronyo masa cut gata yang nalun pandang dalam jenulang gemele madro kayem tak geba ubah lun tuan kawom ikhwan citroh getanyo dengan magata ngan lun roh pihak kayem mejak-jak kedengan kena masanyan gata tengah tak cabak dilun pigala ke gata sidro jino bekayem anak tatuka tasawa poma yang tan legi go ado tepina yang sidro darah yang kagetanda liraja nanggro tempat talake aye si teguk jampang tro gata anu dro ado tu sidro ciji patut juk gata besaro kedengan kena Sa'id burian yo nyanji seot mise tekejen ngan nikmat sampo megra-gra uran memen-men tuot nanyum baji grop lam hidang tumpo jiseon haba hanangan medot cile malembot mangan tat bunyo pule masalah telebe patut fikir jika rut nafsu grok tulau alhamdulillah macut panghule uronyo lun teware getanyo bak macut sabo bak lun meribe nami seale kagebuh bajo hale mehapit ni bak gemunte kenang tak lagi hantu pejara umpama bungong yang tak mangat be hana lima le lun buh ubak doa